Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, keén asó añárar Rohingya báin ókkol? Fottí ezon bála asó, incállah. Alhamdulillah, muiyó bála asó. Alhamdulillah, aziyar lesonor maze, aziyar bidiyur maze, aziyar partor maze saiyum de. Toi gelle bidiyur maze, jaise ki part 14, mani 14 nomboror partor bidiyo uri giyói, incállah ibá soledde 15 nomboror partor bidiyo, zibá niki añárar Bormar sair kelasor Inglicor kitabor, jaise ki 34 nomboror fatattún. Toi zibá niki foila cúrur maze, gong songor maze, guangor maze dehá zadde when. Toi when loi question goribo. Toi añára when loi question gori ore sualor juab ókkol endilla diya zaibo. Sai. Toi beggín ready ói táki, incállah. Toi bidiyo re hari hari no sai bade fura sak. Sai ore zase elomore practice goriba buli, hásil goriba buli acá de ummid gorom. Sai añára hotáre lamba no hoi, sebo gore continue goille behétor beci óibo. Let's get started. Sai alhamdulillah, añára sebogor torof ailam. Toi zibá niki when hoódde ya, when, whenor mani óilde ki? Toi ibá WH family member hoódde. Toi híbattún aiccé dini when, where, who, what, whose, whom. Toi hínottú aiccé dini. Whenor mani óilde hoóñtte, hon thaimot, hon woktot, zeéñtte niki, héeñtte, zeéñtte, ei iínolla bóliyore estemal gorá za. Zendilla niki aññí Rohingya zubanor maze ehón mani hoilam, hon thaimot, hoóñtte, hon woktot, hon accingot, zeéñtte niki, zetókkonot, héeñtte, zeéñtte, ei iínolla bóliyore grammar maze use gorá za, mani de ibá, no? Toi añára híba loi tanatani goille noóibo. Toi íbare baittán maze buzí bade añára sai. 3 nomboror surkir maze hoódde read the questions and answers. Toi read hoódde fonná foredde, zibá niki zendilla niki aññí forír ehón kitab. Toi endilla foredde híbare read buli hoó. Fonná fore, saá fore, kitab fore, siri fore, habos fore, leká fore de híbare, kitab fore, toi inore read buli hoó. READ, read, foron. Toi the questions mani sual gunor héngor de no, and ar ze asé answers mani juab. Dito hoódde fori fori ore sual ókkolore juab do, héngor de motamuti tar mani óilde no. Toi number 1 sentence maze saidde, toi gorir babote mani hindilla kissú maincór babote sual goredde sai, ar sentence maze foille hoi fari dini ono. Toi zase, when does AA get up in the morning? When, hoóñtte héngor de ano. Does AA get up, mani get up hoóde gúmottí uri zagói de íbar hoóde niya. Toi when does AA get up hoóde, AA hoóde hoóñtte gúmottí uri zagói. In the morning hoóde beinna fójorot, beinna sóbore gúmottí hon thaimot, yá ibá hon thaimot, gorí buwai diyé de hon thaimot no, hon woktór maze AA gúmottí uri zagói beinna sóbore héngor de no, sual goijjé de. Toi juab dedde, she gets up, she gets up at 6 o'clock. She gets up hoóde híbaye, ibáre gets up héngori ziraiyóre no foijjum, ibáre taniyóre bazai foribólla foribo ekkubare moton foitte. She gets up, ibá zibá niki T bade lastottí S asé, SUP, sup héngori no lafila foribo abas, moton, pronunciation no. She gets up hoóde híbaye gúmottí uri zagói at 6 o'clock hoóde 6 baze héngor de ano, in the morning, beinna fójorot. Toi sentence number 2, 2 nombor sentence maze sual goredde, question goredde, when does she go to school? When does she go to school? Hoóde when mani hoóñtte, does she go to school hoóde híba hoóde eskulot za. Hoóñtte hon woktót, hoówa baze, hon thaimor maze eskulot za de, héng hoiyóre sual goijjé de no. Toi juab dede tolottí, she goes to school at 8 o'clock. She goes to school, híbaye eskulot za de. At 8 o'clock hoóde 8 baze, thík 8 baze eskulot za de híba héng hoiyóre juab diyé. Toi bade number 3 sentence or maze hoódde, 3 nombor sentence or maze sual gorédde, when does school start? When, honte, hon woktot, howa baze, hon time ot. Does school start? Hoódde hon time or maze, howa baze school start goré de, mane school kúle de, fonná fora cúru goré de mastore, héen goddé ni uano, híndilla buzá foredde añárattú. School or maze cúru goríbo de hone mastore. Toi mastorni ókkole fuaindóre fonná fora cúru goríbo de, start mani cúru gorón. Toi school mani school, when does mani hon time ot, hon woktor maze, school or maze mastor ókkole fuaindóre fonná fora cúru goré de, yiánore sual goijjé de. Tolottí juab dedde, school starts at 9 o'clock. Hoódde school starts, hoódde school or maze fonná fora hoódde cúru goré de, start goré de at 9 o'clock, hoódde 9 baze. 4 nombor sentence or maze sual goré de, when does she have her lunch? Toi when hoódde hon woktot, howa baze, hon time ot, does she have mani híbaye há de asé de héen goddé, híbaye há de héen goddé, her lunch hoódde híbar bátor ottór bát niya. Híbar bátor ottór, mani 12 baze uggúa baze uggúa bát há de uwa, añárattú woktor bát híba, toi bát híbare lunch buli hoó no, LUNCH, lunch hoódde bátor ottór, 12 baze uggúa baze bátor ottór woktor bát há de híbare ki hoó? Lunch buli hoó no. Toi héen goillé, toi when does she have? Hoódde híbaye hotókkonor maze, hon time or maze há de goré de. Toi her lunch hoódde híbar bátor ottór bátore hon time or maze há de héen goiyóre sual goijjé. Toi juab didde tolottí, she has her lunch hoódde híbaye há de, she has mani yián de há de yiánore buzái de ekku bar yián. Toi yián asé de buzái de héen no, há de yiánore buzái de yián no. Toi she has her lunch hoódde híbaye bátor ottór bát há de at 12 o'clock hoódde, 12 mani 12 baze héen goddé ni, o'clock thík 12 baze híbaye híbar bátor ottór bát há héen goiyóre mani juab di di ni yián no. Ar añára ekkán word mikká tuli. Toi añára yián 3 nombor, 5 nombor or maze saidde, when does she go home? When, hoóñtte, hon, howa baze, hon woktot, does she go home? Toi híbaye hoódde górot za de héen goddé niya. When does she go home? Híbaye hon time or maze, howa baze górot za de ni wafes, school ottú fonná fori baade howa baze za de yián fusár goijjé de. Añárattú endilla buzá foredde. Toi juab dedde, she goes home, hoódde híbaye górot za de at 3 o'clock, hoódde thík 3 baze. Thík 3 baze híbaye górot za, héen goiyóre juab diyé uano. Toi añára WH family member ottún toi when hoódde híba loi buzí faillám, hondilla when hoódde híbar maáni hondilla, when hoódde híba loi hondilla gorí sual goré ar juab dede. Yiánore mani buzí faillám. Toi ehón what loi WH family member ottún when fai félailam, toi baade what loi sual goríbo, question goríbo, baade answer dibo. Toi yián sai, what loi ki use gorédde yián sai na añára no. Toi ehón what loi use gorédde sai, number 4 surkir maze saidde, read the questions and answer. Ódde ki, mani 4 nombor surkir maze hoódde ki, foro ar zasé sual ókkolor juab do, no? Fori fori juab dito hoódde bano añárare sai. Zendilla niki añí onora tarare fori fori sualor juab ókkol báñgi dir, toi héndilla gorí dito hoódde. Buzí faillám né? Sai, buzí failla kucíc goijjum no, practicing. Toi number 1 sentence or maze saidde, what is the girl doing? What is, what mani ki? What or mani óilde hondilla gorí, ken gorí, ki de, ken de, híndilla hoóde hínolla buli óre mani estemal ó. Toi kissú kissú grammar maze índilla bodoli zagói, what or mani hondilla, ken gorí, ken de, ki de, hín de híndilla hotá hín beggín goli zagói ekku bar what or maze no. Toi etolla what is the girl doing hoóde mailua báiye ki gorédde? Mailua báiye ki gorédde? Tuñí more fusár loiyó diya. What is the girl? Mailua báiye ki gorédde? Ó bái, héen goi tuñí more fusár loiyó. Toi mottí onore juab diya foredde, she is a kneeling. She is kneeling. Toi she is mani híba, mailua. Toi KNEE, knee, ibá knee héen goi no foijjum. N or agottí zodi K asé de óile, zibonor maze hono hálot, hono umoror maze K r abas honodin no aibo, no? Yián monot goijjum. K re bare bade K re abar no nolai, N ottí lata abar nola foribo no? Etolla KNEE, knee, ibá knee héen goi no foijjum, knee. Toi LING, ling. Ibá baf ing lagai di diniya no, kneeling. Toi knee hoóde añrúre, kneeling zeto hoiyé baf ing continuous zeto lagai diyé, añrú kuñí diyé de híbaye héen goddúa no. She is a kneeling hoóde híbaye añrú kuñí di táikke, yátoba añrú kuñí di boi táikke héndilla hoó. Yátoba híbaye añrú kuñí di táikke hotá héndilla gorí hoi faribá no, onorá tará. Te tolla juab diyé de ki diyé de, she is a kneeling hoóde híbaye añrú kuñí di táikke, híbaye añrú kuñí di boiccé, híbaye añrú kuñí di táikke, héndilla gorí hoi faijjum no. Baade number 2 sentence or maze hoódde sual gorédde, what is the girl doing? Hoóde mailuwaye ki gorédde? Mailuwaye ki gorédde? What is the girl doing? Mailuwaye ki gorédde? Héen gorí sual goijjé, question goijjé. Baade answers, mane juab diya foredde, she is a skipping. She is skipping. Onorá tará skipping hoódiya, zibá niki lasor word ibá niya, S K I P, skip, P I N G, ping, skipping, no? Speaking hoóde ziyán niki uwá añára gura hale añáraye nize goijjíbo. Morotfuain buli, mailuwain buli forók nái. Ú dori lowa, dori ekkánoré ek biyong lok dori dori baade dorire engori fizottú loiyóre engori mela mari, mela mari théngottú gúraiyóre falli falli kéla duwa, dori faldoni. E dori faldoni kéla de híbare ki hoó? Essátalla dori faldoni, dori híbare buli hoó, dori faldoni kéla de híbare yó, ózede skipping buli hoó, no? Dori faldoni kéla de híbare niya. Toi añára Rohingya zubanor maze añára Rohingya fottí ezzone. Toi dori faldoni hoóde híyan fottí ezzone sino. Kéla fottí ezzone gura hale kéla, maila morot buli, gura fuain buli, dhoóñr manúic buli honó forók nái. Toi añára héçe kissú kissú dhoóñr manúic yó cótani gorí gura fuaindor loge kéla ba fuainor loge. Toi hár zeníbo hotá lamba zaile goi behétor beci noóibo, video lamba ói zagói, baiththár maze buzái di, ziyán niki skipping hoódde híyan dori faldoni kéla de híbare buli hoó no, mailuwainde dori faldoni kéla de, toi híbare skipping buli hoó no, etolla she is a skipping hoóde híbaye hoóde dori falle de, engori iyan no. Toi baade number 3 sentence or maze question gorédde, what is the woman doing? What is the woman doing? Hoóde woman hoóde ya mailuwa no, biri. Boc wala ibá no, ubá óilde juan mailuwa, girl hoóde ibá, biya no goré de juan mailuwa, notun mailuwa. 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór, 12 bosór, 13 bosór, zetákkar biya no goré, yátoba 7 bosór, ze 6 bosór, ze mailuwaindóre yó girl buli hoó, juan no de mailuwaindóre yó girl buli hoó mata, juan óiyata biya no goré de híndilla mailuwaindóre yó girl buli hoó. Zodi biya gorí félaillo, biya gorí kintu fuain sábon óggoi, yátoba fuain sábon no óggoi, fuain sábon uggúa, duwá, tinnúa óiye híinoré woman buli hoó, biri, ibá biri boni giyé, bura biri boni giyé, en goittó. No? Etolla woman or mani óilde bura biri, bura ói giyé de biri híndilla hoó, biya cádi gorí félailé de híndilla hoó. Toi what is the woman doing? Hoóde biri uáye ki gorédde? Maiya uáye ki gorédde? Héen gorí sual goijjé no? Toi juab dedde, she is a pouring tea into the cup. She is pouring, hoóde híbaye boradde, dáladde faní en goittó. Pouring hoóde ya, P O U R I N G, pouring hoóde, onorá tará zendilla niki gambar dóhor niya. Añí zendilla niki ere dáhotti gambar tuli dira, e gambar hín, ín niya maniya. Onorá tará ekbar biccác gorí faror dikká, buzí faror dikká, demagor maze ges mari ore goler dikká gorí onorá tarare. Toi zin niki doro doro important mani indilla hodún, behañsura word hodúnor manire ekkuare futuani didi kiyólla, onorá taratte demagor maze kúb cúndor gorí buzonot golibolla no? Ji, cúkuriya, buzí faijjí buli acá gorom. Toi bade she is a, híbaye pouring, mani faní furadde. Añárattú ibá mocófottí dáliyore faní furai dide falar maze. For example, mesalor maze, zodi tuáñr bafe zodi tuáñttú zodi ofut mor uggúa faní de sai, faní de sai, héen zodi hoiyé de óile, tuñí zase mocófottí, gorattí, dóoñttí dáliyore falar maze faní dalo de híbare ki hoó? Faní dale de, tel dalo, cá dalo, corbot dalo, faní dalo, zin daliba dalo, soil dalo, dale de híinore ki hoó? Toi bade híndibare pouring buli hoó no? Toi híndilla fura, faní fura de híbare, faní fura de, héen gorí híbare yó pouring, faní dale hoó de híbare yó pouring, héen gorí no? Pouring, cá dale, cá furai de falar maze. Toi híin fura de, dale, héen gorí híbare ki hoó? Pouring buli hoó no? She is a pouring tea, hoó de híbaye cá dale de, mane into the cup, hoó de cár fiyalar maze mocófottí cá dale de, cá fura de, héen goríyore buzái di de sualor. Sai añára uore mikká tuli sai, incállah. Toi añára ehón saiyum de 35 nomboror fatar maze whose, W H, family member ottún, toi when o fai felilam, What ó fai félaillam, whose hoódde híbar, mani, mani ki re? Whose mani hatta. Whose mani hatta. Toi héen goillé hatta loi. Toi mani hatta buli hoiyóre use gora za, whose hoódde íbare. Toi añára sai, hotáre lamba no hoi, sentence loi use gorí. Toi ere uggúa holom dahá dara no, ibá dohódde ibá onorá darattún bout dila laibo, ibá ó holom zibá niki kuurot maze, yungot maze tará sugíye zindila niki insáf goré de, holom dóre de, holom ibá. Toi onorá tará behissá filing tiling sailé sai faro. Toi filing saá de hér maze, India filingor maze, hodún kuurot maze, yungot maze insáf goré de hér zibá niki judge asé, tará sugí. Toi tará sugíye asé, zibá niki uggúa holom dóre de, kos ibár maze matá nna udda báñgi félai diya, te holom híba loi ibá loi ekko dilla. Hár zene bou zettí iín agor cántir holom, ehón ehón aijjó kuurot maze dóre holom ibá asé. Toi ibá zete no dóre, maincé no dóre dini añára onorá tará dekíya maincé ibá mani yó yó tata maincé normally maincé asé no dóre ibá bicí mani high level maze dóre dini ya. Hár zene bou hotá lamba zaile gom no óibo. Toi ibá óilde uggúa holom, toi ibá ere nam diyé de yián asé Tuntun. Tuntun hoóde ibá uggúa maincór nam, holom ibá híbatta óile óit fare, fizottí sentence lamba gorí aile yá forok gorí faijjum añára. Toi ekkán garí dahá zar, dotán, héen goiyé. Toi baade yiánor maze ekkán fitkem dahá zar, hoóde nila. Maincór nam niya iín beggín. Toi ere uggúa yiánor bazu dahá zar, uggúa uniform dahá zar, baade sowin, sowin otta bole. Toi baade añára yiánti saiyum de ki, uggúa sek kolom dahá zar, AA buli hoiyóre mailibor nam diyé. Toi yiánti uggúa bol dahá zar, Zozo buli hoi morotfuaindor nam diyé. Yiánti uggúa kitab dahá zar, Coco buli hoiyóre asé morotfuar nam diyé. Toi añára yiánti ebela yiánti saiyum dini yiáno. Toi holom hínor maánir babote yiánti tolottí asé, añára yiánti sai na bole. Kana gori no? Toi añára yiánti saiyum de number 5, surkin maze hoódde read aloud. Read mani foro, aloud mani dóñr dór gori foitto hoódde, dóñr dór gori. Sai añára number 1 sentence or maze hoódde, whose pen is it? Whose pen is it? Héen goddé yiáno. Whose pen is it? Ibá is it héen goiyóre no foijjum. Ibáre is it héen goi foille golot óibo, kiyólla ibá is ottí, is loi it loi zodi fúañti aile hámaka s ottí z or abas ai zaibou goi. Ibáre is it héen goi no foijjum, is it, z or abas loi nola foribó, abas ore no, is it héen goiyóre nola foribó no, is it, is it héen goi. Toi whose pen is it? Hóde e holom ibá har, ibá hatta. Foila cúruttin whose or maáni óilde hatta héen goilam de. Honnúatta, hatta, hontaratta héen goiyóre fusár loi. E holom ibá ó bái hontaratta, ibá hatta ó bái holom ibá. Ibá tuáñtta né, ibá hatta héen goi fusár goré de. E híndilla fusár goijjé de yiáno. Tuáñrattí zodi, onorá tarattí zodi híndilla sual goittó goré de óile, ó bái e holom ibá hatta héen goi zodi honó uggúa maincóre sual goittó goré de, goittó mone hoó de óile, onorá tará foila cúrur 1 lomboror sentence ibá loi sual gorí faribá. Whose pen is it? Hóde ó bái ibá har holom, ibá hatta héen goi sual gorí faribá. Toi baade ere juab diyé de, it is Tuntun's. It is, hóde ibá, e holom ibá, Tuntun's. Ere Tuntun baade last ottí, u ottí uggúa apostrophe uggúa di baade s di diya, Tuntunotta héen goiyóre di diya no, Tuntunotta. Ta hóde añárar hotár maze ibá hatta, Tuntunotta. Híyanolla buliyóre apostrophe s lagai diya foijjé de namor maze no. Toi etolla ki hoiyé de, whose pen is it? E holom hatta, har. Is it Tuntun's? Hóde e holom ibá Tuntunotta héen goiyóre juab diyé no. Toi baade 2 nombor maze sual gorédde, whose car is it? Hóde e garí yián hatta. It is Dotan's. It is Dotan's. Toi hóde e garí yián hóde Dotanotta, ta buli hoiyóre juab diyé no. Toi number 3, 3 nombor maze sual gorédde, whose shirt is it? Hóde e bazuwa, shirt hóde bazure. Toi añára ere bazu dekílam de, há? E ina, in beggín inor nam loi aiyé de no de, inor nam loi aiyé de no. Toi héen goille ki hoiyé de, 3 nombor maze, whose shirt is it? Hóde e bazuwa hatta héen goi fusár goijjé. It is Sowin's. It is Sowin's. Hóde hé bazu híba hóde Sowinotta héen goiyóre juab diyé. Baade number 4, 4 nombor maze sual gorédde, whose ruler is it? Whose ruler is it, hóde a feet kemman hatta héen gorí sual goijjé. Toi it is Nila's, it is Nila's. Hóde hé rula híyan, hé fit kam híyan hóde Nilatta héen gorí juab diyé. Baade 5 nombor mazé sual gorédde, whose ball is it? Hóde e bollúa hóde hatta héen gorí sual goijjé. Toi juab dedde, it is Jojo's. Hé bollúa hóde Jojotta héen goríyore juab diyé. 6 nombor mazé sual gorédde, whose pencil is it? Hóde e sókkolomma hatta héen goríyore sual goijjé. It is AA's. Hóde hé sókkolom híba hóde AAtta héen goríyore juab diyé. Mui onorá tarare buzí faribálla buli ziraiyore tani tani hoór né, onorá tara buzíbálla kucíc goríba de incállah no. 7 nombor mazé sual gorédde, whose book is it? Whose book is it? Hóde e kitabbúa hatta héen goríyore sual goijjé. Toi onorá tarattú juab diyé, it is Chocho's. Hóde hé kitab híba hóde Chochotta. Hé kitab híba Chochotta héen goríyore juab diyum incállah no. Buzí faijjó, clear? Alhamdulillah, aziya 14 nomboror partor video añárar Bormar Sarekalator kitabottún onorá tara buzí faijjó buli acá gorí incállah, ar practice goríba. Ar zodi onorá tarattú video gom laile bec bec gorí share goríba. Toi añárar duniya kuna bekuna añárar zasé Rohingya mozulum báiyain ókkol behíssa kune kune fori táke endilla elómore hásil gorí no fare. Kissú mojburi loi, hálot loi, foicá hori komzur loi, endilla hálote wagera ye mamala macera loi elómore hásil gorí no fariyore bicí hope, acá goríyore, arzu tamanna, wish goríyore duniyar kuna bekuna héndilla elómore hásil gorí no fari fori táke de héndilla añárar Rohingya mozulum báiyainor torof toi foóñsaile behétor óibo. Onorá tarattún gom laile ni, onorá tarattún zodi añár buzá diyare, añár fonná forare, añár zasé mani buzá diyare zodi onorá tarattú gom lagedde óile, buzí farodde óile, buzí no faille foóñsai no diba de ni, buzí no faille foóñsai di bekar. Toi one buzí no faro, héen goille añár buzá diya cúndor nái hoile, gom nái hoile, one buzí no farodde óile, cúngo cúngo arekzonore foóñsai kiyólla, híte yó no buzíbo de. Híte yó no buzíbo de, tará yó no buzíbo de ni, tuñí no buzor hoile tará yó no buzíbo. Toi etolla buzí faille niya, gom laile niya, gom no laile no foóñsaiba, gom laile foóñsaiba incállah. Toi hás gorí, toi buzí faijjó buli acá gorí, ar bec bec gorí dua goríba incállah onorá tara añálla buli, añí onorá taralla hámica dua gorí. Allah e duniyar maze basi táiba de, onorá añára mili zuli ore zasé elómore mani practice hásil gorí faribálla buli niya no. Ji cukuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.